Nunca imaginé que a mis 72, el sur volvería a olerme a promesa. Vivo en un pueblo blanco de la serranía de Ronda, donde las bugambilias trepan las paredes y la campana de San Bartolomé marca las horas como si aún fuera posible detener el tiempo con un tañido. Me llamo Lola Mariscal, viuda desde hace más de 10 años, madre de 2, abuela de 3, jardinera por necesidad y por costumbre. Mi casa, de cal y teja, tiene un patio pequeño con un limonero y una fuente que canta bajito por las tardes. En el mercado me conocen por mi paso lento, mis guantes de encaje oscuro, capricho de señora mayor, dicen, y mi gusto por los zapatos de tacón bajo siempre bien lustrados. Hay quien bromea con mi manía de los perfumes de azahar, yo sonrío porque en los aromas, como en las manos, se esconden historias. La rutina era mi compañera más fiel. Misa temprana, café con leche en el bar de Carmela, paseo hasta la plaza, conversación con las comadres que tanto bendicen como condenan. Las noches, sin embargo, eran de un silencio que se pegaba a la piel. Aprendí a habitarlo sin que me quebrase, a calentar las sábanas con infusiones de hierbaluisa y a ponerme medias de punto aunque no hubiera nadie que me mirara. Pequeñas coqueterías, fetiches inofensivos que me recordaban que seguía siendo mujer, la caída de un foulard de seda sobre los hombros, el chasquido suave del tacón al cruzar el patio, la caricia de un anillo frío al girarlo en el dedo. Todo eso era mío, aunque nadie más lo supiera. A Mateo lo vi por primera vez en la plaza, sentado en el banco de piedra, las manos grandes entrelazadas como si temiera romper algo si las soltaba. Tenía 38, supe después, hombros anchos, espalda de quien conoce el peso de los sacos de aceituna y de los inviernos húmedos. Su mirada, sin embargo, era la de un muchacho que llega tarde a todas partes. Había velado a su madre hasta el último día y ahora, sin ella, parecía un barco desamarrado. Le ofrecí un saludo y él respondió con una sonrisa tímida que le arrugó la comisura de los ojos. Fue suficiente, el azahar del aire se volvió más intenso, la campana sonó una sola vez, o a mí me lo pareció, y en ese instante supe que la vida, caprichosa, había movido una pieza que yo creía petrificada. Si necesitas trabajo de manos, le dije quizá demasiado deprisa, en mi casa siempre hay jardín que domar. Pago con café, pan tostado y algo de dignidad. Se rió sin querer y aceptó. Al día siguiente llegó puntual, sombrero de paja, botas gastadas, una camisa azul arremangada que dejaba ver unos antebrazos dorados por el sol. Me sorprendió mirarle las manos, me han gustado siempre, no por el tamaño, sino por la historia que dejan en las uñas, en los nudillos, en las callosidades que rozan herramientas y a veces corazones. Llamadlo fetiche suave si queréis, yo lo llamo memoria táctil. Aquella mañana llevaba yo un vestido de lino color crema, de caída recta, con un cinturón fino que me definía la cintura como si la primavera, terca, quisiera rescatarla del olvido. Los zapatos de piel camel tenían un tacón bajito que hacía sonar el patio con un toque discreto. Me recogí el cabello canoso y espeso con una peineta nácar que había sido de mi madre, y me puse unas medias finas, sí, medias, aunque fuera de día, porque hay telas que abrazan sin mirar la edad. La coquetería, bien entendida, no es pecado, es resistencia. Mateo empezó por la fuente. Desmontó el caño, sopló las tuberías, dejó que el agua volviera a cantar. Yo barría hojas con mi escoba de mimbre, fingiendo que no le observaba. Mentira piadosa, lo miraba todo el tiempo midiendo sus silencios. No sabía cómo hablar con un hombre que parecía pedir permiso a cada gesto, así que le hablé del limonero, de mis hijos, de los domingos en la venta de Pepe, del pan de higo, de las tormentas de agosto. Él asentía, decía poco, hacía mucho. Fue en la cocina a la hora del café, cuando la vida cambió de tono. Se sentó frente a mí, manos en el regazo, la mirada puesta en la taza como si allí pudiera encontrarse. El olor a tostada y canela se mezcló con mi perfume, un toque de azahar y vainilla que guardo para los días en que necesito recordar que la piel tiene memoria. Entonces, con una voz baja que me atravesó como un rezo, dijo: Señora Lola, yo nunca he estado con una mujer. No supe respirar durante unos segundos.
Las palabras se quedaron suspendidas entre el vapor del café y el bordado de mi mantel. Lo miré. Había vergüenza, sí, pero también una mezcla extraña de dignidad y miedo. Yo que había amado, perdido y rehecho mi mundo con hilo fino, sentí un temblor de muchacha en el esternón. No por la revelación en sí, sino por lo que traía consigo, la posibilidad absurda y hermosa de ser primera vez a una edad en la que todo el mundo te supone última. No respondí enseguida. Hay silencios que cuidan. Le serví pan con aceite y sal. Acerqué mi taza a la suya y rocé, sin querer o queriendo, el dorso de su mano. Fue apenas un contacto, una nota discreta en una partitura que aún no empezábamos a tocar, pero el pulso se me aceleró y a él se le escapó un suspiro, como si hubiera subido una cuesta sin avisar. La vida no llega tarde, Mateo, atiné a decir, por fin. Llega bien cuando tiene que llegar. Siguió viniendo. Al principio 2 horas, luego las mañanas enteras. Aprendió a podar mis rosales sin miedo, a atar el jazmín para que no invadiera la verja, a dejar que la fuente marcara el compás. En el bar de Carmela, algunas lenguas hicieron su oficio, mira, la Lola con el grandote. Yo pedía otro café y sonreía. Mi fetiche de manos encontró compañía en su ritual de botas, cada tarde las limpiaba como si fueran sagradas, yo, desde la puerta, le tendía un trapo blanco y él lo tomaba con una gratitud que me obligaba a contener una ternura antigua, la que una guarda en los cajones por si vuelven las visitas. Empecé a cuidarme como quien prepara una fiesta secreta. No por él, me decía, sino por mí. Me pintaba los labios de un rojo quemado que no gritaba, apenas sugería. Me ponía un collar de cuentas pequeñas que caía justo donde el corazón golpea más fuerte. Y sí, me permitía medias de plumetti bajo el vestido con puntitos mínimos que nadie veía, porque hay tejidos que te cuentan al oído que sigues aquí. Todo censurado y propio al nivel de un guiño, nunca de un grito. Una tarde de levante la lluvia acariciaba las baldosas del patio. Él reparaba una bisagra en la puerta trasera, yo, en la cocina, batía huevos para un bizcocho de yogur. La radio vieja soltaba un pasodoble torpe. Cuando se apagó la luz, pasa a veces, el viento es caprichoso, nos quedamos a oscuras, con el olor tibio del horno y el chasquido de la tormenta. Busqué una vela en el cajón, la encendí. La llama nos dibujó en tonos de ámbar. Fue entonces cuando me fijé en un detalle que ya no pude desver, él miraba mis manos. No con deseo hambriento, sino con una curiosidad reverente, como si ese esmalte color marfil, ese anillo que yo giraba por nervio, esa piel surcada de historias pudieran serle mapa. ¿Le gustan? Me oí preguntar, y me sonrojé por lo absurdo de la pregunta. Son bonitas, dijo. La palabra cayó sencilla, sin aderezo. Y a mí, que no soy tonta, se me desordenaron los años. Le tendí un plato de bizcocho aún caliente y al hacerlo, la manga de mi vestido se deslizó un poco, dejando ver el antebrazo. No fue indecente, fue humano. A veces basta una curva de piel para que el mundo cambie de eje. Él apartó la mirada por pudor, pero yo vi cómo sus dedos se cerraban alrededor del plato con un temblor mínimo. Tuve que apoyarme en la encimera para no decir algo que nos condenara, o nos salvara, demasiado pronto. Hablamos poco después. Del pan que faltaba, de la nube que parecía quedarse a vivir sobre la sierra, del partido del domingo. Cosas que se dicen para no decir lo que arde. Cuando se despidió me besó la mano. Un beso antiguo, educado, casi de novela. El roce de sus labios, apenas un soplo, me encendió de pies a cabeza. Me descubrí ya en mi cuarto con la peineta en la mano y la respiración corta, riéndome sola por lo ridícula que me sentía, una mujer de 72, temblando como quien sale a bailar por primera vez. Me puse las medias con cuidado, una costumbre que se me vuelve oración, y guardé los guantes de encaje en el cajón como quien guarda un secreto. Dormí poco. La lluvia, la fuente, el eco del beso en la mano. Todo hizo coro. Al amanecer, la sierra olía a barro limpio. Preparé café.
Antes de que diera la hora, escuché sus botas en el empedrado. No sé por qué o sí, dejé un pañuelo de seda sobre la mesa, de esos que al tacto parecen agua. Quise que el día supiera a cosas pequeñas, a pan con aceite, a manos que no saben y quieren, a una palabra que todavía no me atrevía a pronunciar. Cuando se abrió la puerta, el sol entró detrás de Mateo como si lo escoltara. Lo supe entonces, la vida acababa de cambiar de estación, y yo con mis tacones discretos, mi perfume de azahar y mis caprichos de muchacha mayor, estaba lista para aprenderla de nuevo. Mateo empezó a formar parte de mis días como si siempre hubiera estado allí. Al principio llegaba con la excusa de arreglar algo, la verja que chirriaba, la leña que había que partir, el pozo que necesitaba limpiar. Pero pronto su presencia dejó de ser trabajo y se convirtió en compañía. Yo que llevaba años desayunando sola frente a la fuente, ahora encontraba 2 tazas sobre la mesa, y ese detalle tan simple hacía que el patio se me antojara más luminoso. Era torpe en muchas cosas, lo reconozco. Partía el pan con fuerza excesiva, derramaba el agua cuando llenaba la jarra, se enrojecía si mis ojos se detenían demasiado tiempo en él. Y sin embargo esa torpeza tenía algo que me conmovía más que cualquier gesto estudiado. Era la inocencia de quien nunca aprendió el juego de miradas y caricias, pero estaba deseando aprender. Yo misma me sorprendía. Comencé a vestir con más cuidado, aunque fingiera que era por costumbre. Un día me puse un vestido verde botella con botones de nácar, un cinturón ancho que resaltaba mi figura todavía firme y unas sandalias de cuero que dejaban ver mis pies pintados con esmalte granate. Me colgué un abanico bordado al cinturón, capricho andaluz, y lo agitaba suavemente cuando el calor de la tarde se volvía insoportable. Era un gesto coqueto, casi un fetiche personal, el movimiento del abanico, el roce de sus varillas contra mi mano, el sonido breve que parecía latido. Mateo, en silencio, me miraba. Creía que yo no lo notaba, pero veía cómo sus pupilas seguían el vaivén del abanico, cómo se sonrojaba cuando mis piernas, bajo la mesa, se cruzaban y dejaban ver apenas el borde de mis medias de encaje claro. Todo era insinuación discreta, nunca descarada, suficiente para que el aire en la cocina se volviera más espeso que el humo del café. Una tarde de verano, mientras la luz dorada se colaba entre las cortinas, me confesó con un hilo de voz. Doña Lola, ¿nunca siente miedo de lo que dirán? Me quedé quieta. Afuera, el pueblo entero era un coro de lenguas rápidas. Ya se comentaba que ese hombre, demasiado joven, pasaba las tardes en mi casa. Pero yo con 72 años, ya no tenía paciencia para el que dirán. He vivido para los demás toda mi vida, Mateo, le respondí acariciando el abanico. Ahora quiero vivir para mí. Su mirada se iluminó como si mis palabras hubieran roto una cadena. Se acercó un poco más a la mesa y sin darse cuenta apoyó su mano sobre la mía. Un gesto torpe, breve, pero tan poderoso que sentí la piel erizarse bajo su contacto. El abanico cayó de mis dedos al suelo y quedó abierto como testigo. Él se disculpó enseguida, pero yo no retiré mi mano. Dejé que la suya permaneciera allí, tibia, insegura, como si el simple hecho de atreverse ya fuera un acto de valentía. Lo miré directamente sin reírme, sin juzgarlo. Y en ese instante entendí que algo había empezado de verdad. Esa noche, ya sola en mi cuarto, me puse un camisón de satén que guardaba desde hacía años. Me miré al espejo con sorpresa, la tela aún me abrazaba con suavidad, aún sugería más de lo que mostraba. Acomodé sobre la mesilla mis guantes de encaje negro, pequeños fetiches de juventud que nunca pensé volver a usar. Y me descubrí sonriendo, no porque quisiera aparentar 20 años, sino porque por primera vez en mucho tiempo, mi cuerpo respondía como si los tuviera. Al día siguiente, al verlo entrar por el portón, sentí un cosquilleo adolescente en el estómago. Mateo traía un ramo de margaritas silvestres, tímido, como si ese regalo sencillo pudiera decir lo que él no encontraba en palabras. Tomé las flores y nuestras manos se rozaron de nuevo. Esta vez no se apartó. El silencio que siguió fue más elocuente que cualquier confesión.
Afuera ladraban los perros, en la plaza resonaban las campanas, pero dentro de la casa solo existíamos él y yo. Los días siguientes con Mateo se volvieron costumbre, pero una costumbre hermosa. Cada mañana aparecía puntual con sus botas gastadas y esa sonrisa tímida que parecía pedir perdón por existir. Yo le daba tareas en el patio, cortar naranjas, atar las ramas del limonero, limpiar las macetas. Y él, mientras trabajaba, hablaba poco, pero me miraba de reojo como si cada gesto mío fuera un misterio. Yo también había cambiado. Me descubrí tarareando canciones antiguas mientras cocinaba, poniéndome perfumes que hacía años no usaba, eligiendo vestidos que resaltaban mi figura más de lo necesario. Una tarde me puse un vestido rojo oscuro con un escote discreto y un collar de perlas que caía justo sobre el nacimiento de mis senos. Al mirarme en el espejo me sonrojé como una muchacha. ¿Qué hacía yo con 72 años intentando gustar? Y sin embargo, algo en mí lo pedía a gritos. Mateo lo notó. Esa tarde se quedó mirándome más de la cuenta. Sus ojos bajaron hasta mi escote y enseguida se apartaron con torpeza. Yo sonreí jugando con mi abanico bordado, agitando el aire como si así disipara la tensión. Pero dentro de mí, cada mirada suya encendía un fuego que creía apagado. Una noche de lluvia intensa nos quedamos encerrados en la cocina. El viento golpeaba las contraventanas y la radio apenas se oía entre los truenos. Yo preparaba un guiso lento, y él, sentado frente a mí, hablaba por primera vez de su soledad. Me contó que nunca había tenido novia, que nunca había salido de viaje, que nunca había sentido la mano de una mujer entrelazada con la suya. Su voz temblaba como si confesara un pecado. A veces pienso que ya es tarde, dijo bajando la mirada. Yo dejé la cuchara sobre la mesa y apoyé mis manos sobre las suyas. Fue un contacto sencillo, pero sentí como le recorría un escalofrío. Nunca es tarde, Mateo. La vida puede empezar en un instante. Él levantó los ojos y por primera vez no los apartó. En ese silencio cargado con la tormenta de fondo, sentí que un límite invisible estaba a punto de romperse. Su respiración era rápida, sus labios entreabiertos, como si buscara un valor que nunca tuvo. Y entonces, con un gesto torpe pero valiente, se inclinó y rozó mis labios. Fue un beso breve e inseguro con el temblor de quien se atreve por primera vez. Me aparté despacio, no por rechazo, sino para mirarlo bien. Estaba pálido, asustado de haber hecho algo indebido. Lo siento, susurró. Yo sonreí acariciándole la mejilla. Ha sido perfecto, Mateo. Esa noche no pude dormir. Me puse un camisón de seda que guardaba como reliquia y acaricié mis medias de encaje, pensando en aquel beso torpe que me había devuelto la juventud del alma. Recé, pedí perdón y agradecí al mismo tiempo. Porque entendí que algo nuevo y quizá prohibido acababa de nacer en mi vida. Al día siguiente, cuando llegó con sus botas embarradas, su mirada era distinta, aún tímida, pero con un brillo nuevo. Ya no era solo el hombre que venía a cortar leña. Era un hombre que había besado por primera vez. Y yo, con 72 años, era la mujer que lo había recibido. Después de aquel primer beso en la cocina, nada volvió a ser igual. Ni para él ni para mí. Ya no éramos la viuda y el muchacho tímido que arreglaba la huerta. Había un puente invisible entre nosotros, un lazo silencioso que se tensaba cada vez que nuestras miradas se encontraban. Mateo llegaba cada mañana, pero ahora traía flores silvestres escondidas en el bolsillo o un racimo de uvas que recogía en el camino. Yo lo esperaba con un café recién hecho, el mantel limpio y un pañuelo de seda atado al cuello, coquetería que no necesitaba excusa. Me ponía vestidos más alegres, uno azul marino con lunares blancos, otro amarillo mostaza que resaltaba el tono de mi piel. Me calzaba zapatos de tacón bajo que hacían sonar el patio como campanillas. Sí, lo admito, quería gustarle, quería que sus ojos me miraran y no me apartaran nunca más. Una tarde lo invité a quedarse a cenar.
Preparé un guiso sencillo y abrí una botella de vino que llevaba años guardada. Al principio hablamos de cosas pequeñas, como siempre, del mercado, de la feria, de los perros de la plaza. Pero el vino le soltó un poco la lengua. Lola, me dijo con seriedad inesperada, ¿por qué eres tan buena conmigo? Lo miré sorprendida. ¿Por qué lo mereces? Porque veo en ti bondad. Bajó la mirada y susurró. Tengo miedo. Miedo de no saber hacerte feliz. He esperado tanto que temo decepcionarte. Yo tomé sus manos y las apreté con ternura. No tienes que temer nada. La felicidad no se mide en experiencia, Mateo, sino en entrega. Su respiración se agitó y lo vi estremecerse. Entonces me levanté y encendí la radio. Una vieja melodía de bolero llenó la sala. Le tendí la mano. ¿Bailamos? Me miró como un niño sorprendido, pero aceptó. Sus movimientos eran torpes, rígidos, pero poco a poco sus brazos se atrevieron a rodearme. Sentí el calor de su pecho, la timidez de sus dedos apoyados en mi cintura. Cerré los ojos y apoyé mi cabeza en su hombro. En ese momento el mundo desapareció. Solo quedamos él y yo, girando despacio en la penumbra. Cuando levanté la mirada, lo encontré observándome con los labios entreabiertos. No esperé más, fui yo quien lo besó. Esta vez no fue un roce tímido, sino un beso lleno de fuego contenido. Y él respondió con una pasión que me sorprendió, como si toda la vida hubiera esperado ese instante. Al separarnos, sus ojos brillaban. Eres la primera mujer que me hace sentir así, susurró. Yo apoyé mi frente en la suya y respondí en voz baja. Y quizás también la última que necesites. Esa noche, cuando se fue, me quedé temblando como si tuviera 20 años. En mi cama, me puse mis medias de encaje y acaricié el perfume que aún quedaba en mi pañuelo. Sabía que habíamos cruzado un límite. El deseo ya no se podía ocultar. Afuera el pueblo murmuraba, pero dentro de mí ardía una llama que no pensaba apagar. Después de aquella noche en que bailamos y nos besamos sin reservas, el mundo dejó de ser el mismo. En mi casa todo era nuevo, el aire parecía más liviano, los días más cortos, los silencios más intensos. Mateo ya no venía solo a cortar leña o a regar el jardín. Venía a estar conmigo, a sentarse en la mesa, a compartir el pan, a mirarme como si en mis arrugas encontrara un mapa secreto. El pueblo, por supuesto, no tardó en notar el cambio. En el mercado ya no eran susurros, eran palabras lanzadas sin pudor. ¿Has visto a la Lola con el muchacho?, decían. ¡Qué vergüenza a su edad! Yo fingía no oír, pero cada frase era como una piedra. En la iglesia, durante la misa, sentía las miradas en mi espalda, cuchillos silenciosos. Y sin embargo, cuando Mateo apretaba mi mano bajo el banco, todo juicio perdía fuerza. Una tarde, mientras paseábamos juntos por la plaza, escuchamos risas burlonas. Mira, ahí van la abuela y su nieto. Esperé que Mateo se encogiera, que bajara la cabeza como solía hacer. Pero no. Se detuvo, me miró y con voz firme respondió. Se siente como ser amado por primera vez. Las risas murieron en seco. Yo lo miré con los ojos húmedos. Ese día supe que él había dejado atrás al muchacho inseguro. Ahora era un hombre que defendía nuestro amor frente a todos. Pero lo más duro vino de mi propia sangre. Una noche, mientras preparaba la cena, golpearon la puerta con fuerza. Eran mis hijos, con los rostros tensos y los brazos cruzados. Mateo estaba en la cocina y se quedó paralizado al verlos. Mamá, dijo mi hija con lágrimas contenidas, ¿es cierto lo que dicen? ¿Vives con ese hombre? Respiré hondo. Se llama Mateo, respondí. Y sí, está conmigo. Podría ser tu nieto. Gritó mi hijo golpeando la mesa. Nos avergüenzas a todos. Las palabras me desgarraron, pero no me derrumbaron.
He sido madre toda mi vida, viuda resignada, mujer invisible. Ahora que por fin encontré amor, ¿pretenden que lo deje por miedo al que dirán? Ellos me miraron con furia y dolor. Se marcharon dando un portazo, dejándome temblando en medio de la sala. Mateo se acercó arrodillado frente a mí. Lo siento, Lola. No quiero ser la causa de que tu familia te rechace. Le acaricié el rostro. No digas eso. Tú no eres mi culpa. Eres mi salvación. Esa noche dormimos abrazados. Afuera el pueblo entero murmuraba, y mi familia me daba la espalda. Pero en sus brazos entendí que ya no había marcha atrás. Con el tiempo los rumores se convirtieron en escándalo abierto. La gente exigía al párroco que nos negara la bendición. Incluso antiguos amigos me dieron la espalda. Pero también hubo quienes, en secreto, me susurraron al oído, te envidiamos, Lola. Tienes el valor de vivir lo que nosotras callamos toda la vida. Fue Mateo quien dio el paso más inesperado. Una tarde en el huerto se detuvo bajo el manzano. Tenía la mirada seria, decidida. Lola, dijo tomando mis manos, ¿te casarías conmigo? El corazón me dio un vuelco. Nunca imaginé escuchar esas palabras a mis 72 años. Lo miré incrédula. ¿Casarnos? El pueblo nos apedreará. Mis hijos me odiarán aún más. Él sonrió con dulzura. Prefiero enfrentar al mundo contigo que vivir una vida vacía sin ti. Las lágrimas me nublaron los ojos. Lo abracé fuerte. La noticia corrió como pólvora. El escándalo fue mayúsculo. Unos lo tomaron a burla, otros a indignación. Hubo quienes recogieron firmas para impedir la boda. Mis hijos me llamaron suplicando que desistiera. Mamá, ¿quieres destruir lo poco que queda de nuestra familia? No destruyo nada, respondí con calma, aunque por dentro sangraba. Solo construyo mi propia felicidad. El día de la boda llegó gris, cargado de nubes. La iglesia estaba medio llena. Algunos vinieron por morbo, otros para protestar, unos pocos para apoyar en silencio. El padre Julián, firme, inició la ceremonia pese a las quejas. Cuando llegó el momento de los votos, Mateo habló primero. Lola, tú me enseñaste a vivir. Nunca había amado, nunca había sido amado. Hoy te prometo que seré tu compañero en la risa y en el dolor, hasta el último día que Dios me conceda. No pude contener las lágrimas. Mateo, a mis 72 años pensé que ya solo me quedaba esperar la soledad. Pero tú me devolviste la juventud del alma. Te prometo amarte sin miedo con todo lo que soy, hasta mi último aliento. El sacerdote nos declaró marido y mujer. Mateo me besó con una pasión tan intensa que la iglesia entera quedó en silencio. Esa noche, ya en casa, me miré en el espejo. Con mis medias de encaje, mi camisón de seda y las arrugas iluminadas por una sonrisa, entendí que había vencido. Que aunque el mundo entero nos juzgara, habíamos elegido. Pero mientras él dormía a mi lado con el gesto tranquilo, sentí un nudo en el pecho. ¿Cuánto duraría nuestra dicha? ¿Cuánto tiempo me quedaba a su lado? Afuera, las campanas repicaron la medianoche. Dentro de mí una certeza amarga, el verdadero desafío apenas comenzaba.